marhite-hite goan de bata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di perbadia na tumapalangi do tanoon amen songonon ni na Tuhan Jehovah leonokku Tuhamu roa nai baru do to de nai baru tu bagasan ate-ate muna jala usatokku do roha batu sian daging muna jala leonokku Tuhamu roa na marpak kilalaan jala leonokku ma todikku tu bagasan ate-ate muna au do mabahesa asamar perang yamu di bagasan akapatikku aka uhukku pe rauta muna jala pa muna do haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami hodo manudangi jala mengajari rohani akan porsea di hatam mardehite to di perbadia sebuhai marwanami asature paronami mardehite to demi asatonggok dame rohanami makalacon hagon nai mardehite Tuhan Yesus Kristus nami amin hudul mahita. Tatangi ma pati ni debata iba syarrom walu mamukan syak 22 dot 14 ope ale akadongan unang behamu mengaduk di daging marparange marguru tu daging ai nasana tidogion nito di debata akaido anak ni debata ido sahna atong rak mendukung tu debata lamangulaut pati nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulan nau bartu patik mi amin. Jojo
tatapoti madosata martangiang mahita. Ale tuan debata amanami na dibunuh gijang. Hodo na patupaon hasyani dosa. Dihami halak nadangolon. Martihite anak kaulungan ni roham. Saya asima roham dihami akan mengarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan roh nami hasani dosa nami i. Leon matu hami todim na badiai asa unang ganggu roh nami di asini roham. Alai asa roh nami marhaposan lamang gotapon asa dosa dot roha portibion asa pasat hami diri nami tuho. Gawi pilihan na mangulu jalan abadia baritihite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagin di bata taringot Tuhan sani dosata. Song sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodor waku mida habatian di parjahat. Na lomodor waku mida hamumula di parjati itu manikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasang apa ma di batana di gijang. Amin. Udul meda. Patangiong ma hatan di bata turpuk epistel mingutta petakosta parjolon i masya sadang musa opat mamuka 17 saat 26 dungi sapur ma si kain dot jolmana jadi gabe ma ibana jadi tubuh ma si Hanok dugi dibuka masada sosor di bayan ma guarni sosori Hanok bangi hutun guarni anak nai. Alai anggo silamit dua do jolmana dibuat warna sada si ada warna padaun si jilla. Ia gorni anggina si jubal ibana do uppuni sude akas piltik hasapi do sordam. Dungi nina silamek ma tujol mana na duai si ada do si jilla. Begi hamu ma suaraku. Hamu ale jol mani silamek. Pinggol hamu ma torsakon. Sana bunokku do sada bawa alani bugaki jala sada dudoli alani bosarhon. Dungi sapur masih ada musedot jol manai
jadi tubuh ma anak sada di mama gorna siset ay nunga disuluk ko debata tuau sada tubuh na asing sikat ni si Abel na binunu si Kain ninna Tubuh madohot anaknya siset sada digahen paguarna si Enos ujui matutuka halak pagojo guarni Jahoba ido sahakna martua do akka natumangion hatani debata jalan peoksa amin. Tadidak ko mahaporsetai songon nahidak kendongata saporsasadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargugun naso atu dosan nama palangi do tano au porsea Yesus Kristus anit bata Jahoba nasasadai ima tubunus si Maria dawes tundi porbadia andorang suabubuan ido tuhata natumau nabernit dibanguman silatus namai tarpaja do ibana di hau penarsilang na tua tubuturu dung ditanam namulak mangulu di hari patuluhon nama naik surugo lahundur samu de bata Jahoba manaik parago nasu hatu dusani di simai mana pamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia doh diasani dosa do dihatai namando mulak mangulu sogot daging halak naung mate do dianguluan nasura sudah amin. Tapi makor inana
Tabege mati tingna masa di uriata. Shalom, waras madhita. Tapi gema titing masa di huriata di bagasan mingguan. Na perjolo guarni minggu ta sadarion 5 minggu pesta parjolo Pentakosta. Pesta parjolo parningotan ari hasa saur nito di Purbadia. Dohot topik ragamdo para sini rohau di bagasan sada todi sada Korintus sada ayat 12 sada Korintus sada Korintus 12 ayat 2 sahat 10 sada dapat duahon pesta Pentakosta parjolo marulaon nabadia dohot Pentakosta paduahon. Sadario Minggu tanggal 24 Mei 2026 di Patupado Pesta Pentakosta Parjolo manang Pesta Parjolo parningotan di hasasaor nito di Purbadia dohot marulaon nabadia. Mar Minggu dohita songon nasomal bahasa Indonesia pukul 7, bahasa Batak pukul 7.30, bahasa Indonesia sore pukul 10.07 wib. Pinagotohon tua karuas nihuria nomor sahid nama sihol marulaun nabadia buima pasurato dirina tu parhalado wik hubasan nihuria ma nasida di bagas nasida B. Di hari Senin tanggal 25 Mei 2026 pesta Pentakosta paduahon pesta paduahon parningotan di hasaur neto di Purbadia mar Minggu dohita masuk pukul 10.30 wib. Jala mabokor ima korama korina Kamis korina Deborah korlansia kor wektolu dohot kor Maranata Roma hita di Pesta Pentakosta paduahon. Dapat tuluhon pelatihan transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 pukul 10.05 saat pukul 10 lalu WIB di Patupado pelatihan transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di HKBP Pasar Minggu paborhaton nihuria do peserta laho madohoti pembinaan sian huriata porhatma para tahun situa toge Mahapurba Bendahara Huria situa Elvanus Nenggolan Sekretaris Huria situa Daniel MH Siagian dohot administrasi Milen Hutahaya. Napaupaton konferensi misi dan penginjilan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Rabu saat hari Kamis tanggal 27 Mei 2026 pukul 10.02 WIB di Patupado konferensi misi dohot penginjilan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Wisma Kinasih Caringin Jawa Barat Sian Huriata Borhat do Ketua Seksi Sending Amang Pinondang Sinura Napalimahon Yat Bible Camp HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di hari Selasa hari Rabu 10 saat 11 Juni 2026 di Patupado Yat Bible Camp tu seksi remaja se HKBP Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Gunung Mas Jawa Barat Pinamingidoma tu seksi remaja ni HKBP Mampang Perapatan nanaing manghuton ulaonon asagoy mendaftar marhite narahubung Desi Nenggolan nomor handphone terlampir Citra Huta Barat nomor handphone terlampir paling lambat tanggal 30 Mei 2026. Napaunopon persembahan diakonia sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026 di Parminggu pukul 7 bahasa Indonesia pukul 1 bahasa Batak pukul 10 pada sore tapatu pada pilihan amplop diakoni lahu mengurupi pakobasio diakoni huria alanita pasahat Mei ditiki masih jalangan di pitu haluar dung sipul Parminggota napa pituhon bazar kotilo do tahun transformasi tahun 2026 dalam rangka mendukung kegiatan Kotilon dan tahun transformasi tahun 2026
patupau do penggalangan dana marumako bazar di setiap week. Alanita dukung jala berpartisipasi mahita di kegiatan ini. Jadwal bazar terlampir. Napawaluhon seminar keluarga. Opertu pra perayaan pesta gotilon dohot tahun transformasi tahun 2026. Sadario Minggu 24 Mei 2026 pukul 12 WIB. Maringanan di gedung gereja Naing di Patupado seminar keluarga dohot tema membangun keluarga yang mengasihi Tuhan sepanjang generasi oleh narasumber Profesor Dr. Freda M. Simangun Songsiahaan, Master Education Psikolog, Pinatup Botoh Matu Sude Ruas Nihuria KBP Mampang Perapatan, Asaria Hita Madohoti Ulaone. Napasiahon Family Gathering Week Opat, Opartu pra perayaan Pesta Gotilon dohot tahun transformasi tahun 2026 di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026 Naing di Patupado Family Gathering Week Opat maringanan di bumi perkemahan Ragunan pinabotoho tusude ruas nihuria di Week Opat asa dohot madohoti kegiatan non pendaftaran melalui Inang Nyonya Silalahi Boru Sirait nomor handphone terlampir paling lambat hari Jumat tanggal 22 Mei 2026. Napa sepuluhon Family Gathering Week 5 Opartu pra perayaan Pesta Gotilon tahun transformasi tahun 2026 di hari Senin sada Juni 2026 Naing di Patupado Family Gathering Week 5 maringanan di Taman Marga Satwa Ragunan Pendopo Opat Pinabotohon tusude ruas nih huria di Week 5 asa madohoti uhud ro mendukung kegiatan non pendaftaran di pasahatu situa Week 5 pasal perusadahon pembekalan pelayanan AKBP Mampang di hari Sabtu 30 Mei 2026 pukul sia saat pukul 15 WIB di gedung Serbaguna di Patupado pembekalan pelayanan pembekalan pelayan AKBP Mampang Perapatan nani dohotan ni sude parhalado dewan dohot seksi pinabotoho tu sude peserta asa ro menghadiri kegiatan ini dan mengkonfirmasi kehadiran ke ketua dewan masing-masing. Napa 12 hon penambahan inventaris gereja. Puji Tuhan nunga dituhor huriata sada sarana dohot perasanana songon inventaris tambahan marumakon Klavinova na baru nunga dipasang di lantai 2 nih gereja ta lao si pakyota di gereja ta mola tema dituhata na pasapuluh tuluhon pasahaton hewan kurban opartu program seksi diakonia 2026 dohot program nihuriata di hari Senin tanggal 25 Mei 2026 pasahaton nihuriata ma opat habing nagabe sumbangan hewan kurban tu naparjolo kelurahan Duren 3 napaduahon kelurahan Bangka napatuluhon melalui RT 0 sada napapaton melalui RW 02 songon domisili ni gereja tak anggiat na penyerahan korban kurbani sada bentuk na berbagi holong di tonga-tonga ni akajolma na meragam tarlumobi di lingkungan ni huriata na pasaplopaton minggu musik HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 seksi musik HKBP Mampang Perapatan naing patupahodo minggu musik doa tema puji hamu Jehovah tutu dienet bukwede nomor 14 jalan di permingguan seksi musik naing markor turi-turian ni bukwede. Dukung ma program kerja seksi musikon
marhite nadohot kita hadir di kebaktian manang ibadah di hari Minggu. Napa saplimahon persembahan kasih Huriata pasahaton hamuleteon di sileon lehon sian NN marumakon sada dispenser di pasahat di rumah dinas pendeta resort sian nyonya Pardede Neti Guru Simajuntak marumakon bunga altar tahamulate homa silehon lehoni anggiat boy di akka na makaporluhon na pasapulu onopon Piala Presses 2026 turnamen futsal putra na Posobulung Puji Sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026 di Patupado Piala Presses 2026 Ima turnamen futsal putra na Posobulung CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta Nani huton ini anak kota na Posobulung HP Mampang Perapatan Jalan Atwari Nasida sudah ngadohot madohoti 2 pertandingan. Puji Tuhan bisa menang 1 dan seri 1. Sadarion dipatu pada pertandingan maringanan di Cilandak Sport Center. Tatangnya koma asadenggan merdalan ulaoni jala monang ya anak kota na Poso ni HKBP Mampang Perapatan. Nomor 17 Bajar Seksi Perempuan Opartu mengulupun salah satu program kerja Seksi Perempuan Ima Parheheon alani Sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026 di Patupado Papunguho Dana Marumako Bajar di Joloni Garjata alani Tatu Pahima Ulaun Nasida mulai permingguan pukul 7 dohot pukul sia 30 pasaplualuhon jadwal kegiatan tengah minggu akad jadwal kegiatan manang perpunguan di Parsitongan ni minggu buiman tai huton hopar tunaung diatur hod di buku titing na pasapulusiahon pertangyangan wek di hari Selasa tanggal 26 Mei 2026 mamuka pukul 10.30 wit Patupado pertangyangan di week berjolo week 2 di bagas ni amang keluarga J Sigalingging inang boru manurung maringanan di konsistori week 4 di bagas ni keluarga amang F Tinambunan inang boru Sihotang di gedung Serbaguna Rap mahita madohoti pertanyaan ini terlumobi ruas ni wek 2 dohot wek 4 nomor 20-hon ruas Huria Naborhat Manang Pida mamuka Sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026 nunga borhat Pida Huriata nunga borhat Pida Sian Huriata Ima Graciela Glorianda Borusialagan Manang Nyonya Sidabuke alamat Jalan Duren 3 Selatan nomor 28 RT 8 RW 2 Kalibata Kecamatan Pancoran Sian Wik Opat Nasida Pidatu HKBP Resort Pematang Siantar Distrik 5 Sumatera Timur Napa Duahon Melisa Gilbert Boru Utagao alamat Jalan Tengah 3 nomor 3A RT 3 RW 2 Rawa Barat Kebayoran Baru Week 2 Nasida Pidatu GPIB Pasar Minggu ruas Namar Sahid di Huriata 10 halak Tabuama di Bagasan Tangyakta akar ruas Namar Sahid 1 Minggu Malum hatani debata pasahat madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon Pesalmet 37 ayat 5 ruas nama ulang tahun Godangna 10 sia halak Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriata nama ulang tahun di Bagasan Minggu Sadarion di dok hatani debata di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di hapiranga do hamoraon dohot hamuliaun poda tulu ayat 10 onom nama ulang tahun Pardongan Saripeon sada keluarga Parhalado dohot ruas
pasahaton selamat ulang tahun Parsaripeon turuas ni huriatan ulang tahun di bagasan samingguan di dohatani di pata alai di jolo ni saluhutna masih haholongan situ tu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido gudang dosa sada Petrus 4 ayat 2 dapat pudi perhepengon terlampir akapelian hamulateon dohot na asing nasujinaha di titingon taidemayan di harotas acara nadong di hitabe songoni matiting di huriata di bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu refleksi gombar mosaik niholong ragam hatawon alaisada do dina margogoihon huria nahilongan ni Tuhan di bagasan roha nadame kapaholang majolo pikirat ta obason sian rumang ni purtibi nasai marsiadu manuju na pinar hagyokna jok do tailala ngulon hiran nasada parsiaduon gabe tubuh pakilalaan kurang hebat hita matibakon halak na asing manang gabe mamito di diri mangulu do hita nuaing di portibi nagok dorpi parholangan molo marazik sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon di paingot Apostel Paulus dohita ragam do para sirohaon alaisada do toddi songon halibutongan nauli ala ragam do bonana manang warna songon suara ni musik natabo begion la ragam do nadada songoni manang ngolutta adong do na hobas mangulasi ulaon adong do na sabar manangi-nangi adong do na benget istaonon luhuk nei dada naing pabundang diri ali asa masirupan diakka hamaolon nuaingon torok do halak nalungunan aguan perkarejoan sahat tu nama dele dang pola diigil tuatai asa taulaon akka ulaon namascai balga silelehon itu dii bui do patar diakka ulaon namekmet isarana ekkel na patugu horoha manang tangan narade menghurupi sopola makirim iko dipuji sadado hita di bagasan pamatangi Kristus ia mangai sadasian ruas ni pamatangi rak mangai do saluhut nuaing anggiat ma gurasa ni pentakostai mangalo akhir-hire biar ni rohatta unang itobi api nai ala dilalaroam halak name metto to dina panguluan portibion miat do di bagasan pamatakta namura matapore ala dia do panituani rapargado hita saluhna jala dahologi to dina sasadai Mara jamatia huhu papungulian sadabi. Situ
Taindehon ayat sada. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom madihita saluhutna. Selamat Pentakosta. Di hari namarlas ni roha dinataingot hasa saurni tondi porbadia hatani debata nasahat tuhita imasian sada Korin 12 ayat tolu sahatu ayat 10 sada hujaha madihita saluhutna tapai hutihut maamanginang di bagasan rohat tabi. Dibaheni hupa botohon matuhamu dang tarbahen halak nama katai marhite-hite tondi ni debata mamurai Yesus. Jalaholan marhite-hite tondi perbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do parasini rohawani alai sada do tondi. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do debata nama korhosca di bagasan sasudenai. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahon tondi itu ganup. Aitu nasadon di lehon do marhite-hite tondi i hata habisuhon. Alai tu nasadaan hata parbinotoan marhite-hite tondi nasa sadai. Tuna asing muse haporseaon di bagasan tondi nasa sadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan tondi nasa sadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namananda ragam ni tondi. Tuna asing muse makatahon di hata na leban. Tuna asing pajorjorhon parhataani. Alai saluhut nai dipatu paton di nasa sadai. Ai asing-asing be disagihon ni tu ganup guru lomoni rohana. Ima hatani debata nasatu ita di bagasan minggu sadarion. Amanginang hurian itu hatta molohita mamereng sada topik na diangkat ni huriata HKBP ragam parasini rohaon alai sada do tondi. Tondi na dimaksud dison tentu tondi ni debata. Jala ido na boy, holani do tondi na boy pasadaho kita menuju satu goal dalam firman Tuhan hari ini yaitu Familia Dei, menjadi keluarga Allah. Mulu di bagasan turpuk epistel di pertangyangan wek kita nunga di pasahat taringot tu ima tondi di debata na manguluhon dari generasi ke generasi boha dampakna secara rumah tangga atau keluarga yang merupakan elemen terkecil di dalam gereja. Dan saat ini pada minggu hari ini kita makatai bohado membentuk Familia Dei, keluarga Allah dalam konteks huria di gokniaka manang ragam ni para sini rohaon atau banyak karunia yang telah Tuhan sampaikan kepada kita semua. Jala idona laho berengon marhite turpukon. Bisa dilihat slide-nya, adakah masuk slide? Dina laho ita mangatusi buasa manang ahadona melatar belakangi Apostel Paulus pasahaton hata songonon tuhuria Korin. Pastikan tidak mungkin asal dipandok. Jala adong do di belakang ni budaya dohot sudia kalana asing na mempengaruhi gabe terbentuk huriai songoni.
Jala masa situasi songoni di tengah-tengah ni huria korin. Nah parjolo molo tabereng di bagasan turpuk tahun sarupa masong kita manginang teh. Kalau kita berbicara sesuatu kepada seseorang, pastikan kita ada latar belakangnya. Kita tahu dia orangnya bagaimana dan kita tahu situasi yang akan dia hadapi. Alani tadok tua kayana kota misalnya burju-burju doho da amang burju-burju da boru mololau hanon hotusan, karena kita mungkin pernah ke tempat tersebut ayah ga do disan ikon manat dohoda sotung ho terpengaruh di akal lingkungan. Kenapa? Kita tahu karakter dari orang atau anak kotai dan kita tahu situasi yang akan dia hadapi apa itu, sehingga tapasahat ma akatona tu anak kotai. Jadi di bagasan turpuk hatan di debat tahun ahado artina namambahen tercipta situasi jemaat yang bagaimana di tengah-tengah huria Korin. Nah parjolo kita tahu bahwa kota Korin itu adalah kota perdagangan. Jadi molo kota perdagangan banyak masuk orang dari luar. Itu taboto kan amanginang masuk dari luar dan ini membawa pengaruh dari luar. Jala alanido masyarakat Korin sangat menghargai yang namanya kepintaran berbicara, penampilan, kekuatan, dan status sosial. Jadi secara di luar artinya dari turpuk tahun ini akan mempengaruhi ya manginang. Mereka sangat memperhatikan itu. Ala memang adong do pengaruh ni Yunani di halakontong. Sangat mempengaruhi bahwa mereka memperhatikan seseorang dari penampilannya, cara dia ngomong, knowledge-nya. Sudah do sangat penting. Jadi mulu hira-hira di bereng, ira suadong do nabui si pangasahonon si anon, penampilan nape biasa-biasa saja, pengetahuan nape hiras biasa-biasa saja, gabi hira adong do pemahaman dia laki, nah hurang doon. Jadi dak pola di parohaon. Ada pemahaman seperti itu di tengah-tengah huria manang di tempat Korintus. Jala di bagasan Korintus banyak terjadi penyembahan berhala manginang. Dan yang paling banyak adalah dewa Aphrodite. Ini kalau kita bereng di film atau di mana itu ada dia digambar seperti memanah ya, memanah orang supaya jatuh cinta, karena itu dewa cinta, dewa kesuburan. Jadi banyak do di bagasan Korintus itu menyembah dia. Dan apa yang terjadi di dalam penyembahannya? Orang biasanya datang ke kuil dewa Aphrodite, dia datang dalam kerinduan untuk kesuburan, pasangan, dan begitulah dan dalam ibadah di kuil itu mereka dimasukkan ke dalam, ya ada pengaruh budaya Yunani Romawi, dia dimasukkan ke dalam situasi di mana dia bisa tenggelam di dalam emosi pribadinya. Jadi mulu di bagasan kuil Aphrodite ada orang yang berlompat-lompat, ada orang yang berteriak tanpa suara yang gak jelas, dan ada juga orang yang menangis histeris. Itu namanya di kuil Aphrodite. Dan orang masuk kepada ekstase rohani katanya. Emosi yang pribadi yang memuncak karena didukung, itulah yang terjadi di dalam kuil Aphrodite. Jadi ini mempengaruhi yang manginang. Alani do ubahan di bagasan slide di si. Ima akibatnya adalah menganggap pengalaman emosional atau ekstasi sebagai tanda kedekatan dengan dewa. Jadi adong do pangatusion sebelum menandaha Kristenon halaki, semakin tidak jelas bahasanya, semakin dia berteriak tidak jelas, semakin dekat dia dengan Tuhan atau dewa. Nah dipahami halaki. Jadi semakin histeris, semakin tidak jelas kata-katanya, semakin dia berteriak-teriak, berarti dia sedang sangat dekat dengan dewa. Ido pangatusion. Nah dong di hati hai. Jala ondo amanginang, kita tidak bisa melepaskan ya bahwa itu kan dulu sebelum menanda Kristenon, tidak. Kita sepakat sebenarnya molo kita merenungkan budaya yang melatar belakangi sebuah komunitas atau masyarakat sangat mempengaruhi, termasuk ketika dia nunga mananda Tuhan manang marugamo di hita halak Batak. Besongoni kan amanginang. Sudah pun kita menjadi Kristen, budaya itu masih sangat mempengaruhi cara kita menyembah Tuhan. Di hurian nang hea nibolus contohnya ada juga orang yang walaupun artinya nunga dibukai banas ada bagas marhite-hite guar ni debata ama anak do ton di perbadia alai hubereng do
hirana isaburhon do itak guri-guri songonon. Disaburhon. Kenapa? Ya sudah begitu dari dulu katanya. Saya bilang untuk apa amang? Ya asa songoni mah inang ita getah apa dibilang amang itu? Ya kan sudah kita buka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, mang. Sayang kali sini aku aja yang makan. Sampai saya bilang seperti itu. Jadi artinya budaya itu tidak bisa kita lepaskan bahwa masih terus bisa melekat itu ke dalam diri orang yang bahkan sudah menjadi Kristen. Alanido di Bagasan Turpuktai ahana masa di dalam kota Korintus ketika mereka sudah menjadi Kristen ada gangguni roha di halaki ketika misalnya ada orang yang molo didokon dison di hata naleban nina hata naleban kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan bahasa roh ya di bahasa Batak dikatakan hata naleban mereka jadi bingung gabe bingung halaki. Ini bahasa roh ini memang benar-benar mereka sedang berbicara dengan Tuhan, manang naholan emosional na semata doon. Jadi hiradong gabe halaki buhado, dang na si pelebegu molo songonan hiradong do pemikiran ni halak bingung halaki dung ma Kristen. Jadi alani do marhite turpuk hatan di batana satu hita, kita melihat bahwa dengan pengaruh yang telah sampai kepada mereka dan mereka sudah menjadi Kristen. Nah laho ditekankan Apostel Paulus bahwa ketika sudah masuk di dalam kekristenan, berada di dalam komunitas Allah, maka jadilah keluarga Allah, bahwa di dalam keluarga Allah itu bukan lagi berfokus kepada emosional pribadi, alai ikondo di bagasan kebersamaan, membentuk kebersamaan bersama, laho mengarah tu lo moni rohani debata. Alanido molo hita mamereng sian turpuk hatani debatahon na manginang kita diajak juga untuk melihat mangalapati banyak memang karunia para manang para sini rohaon na didok dison. Ada karunia menyembuhkan, karunia untuk mengajar, doh termasuk didokon Apostel Paulus muse taringo tu berbahasa roh, penafsir roh, doh lanakan asing. Nah lahu mandokon ragam ni akka karunia manang para sini rohaon na pinas hati huriai. Aleau berfokus taringo tu bahasa majo komunikasi karena komunikasi sangat menentukan hubungan namang inang. Hubungan apapun. Di tonga-tonga ni pardongan saripeon, di antara namarha maranggi, di antara hita nasahuria, komunitas ini sangat menentukan apakah hubungan itu akan berjalan dengan baik atau tidak. Molodang dengan komunikasi dang boy dengan hubungan manang parsaoran. Alanido au fokus di slide berikutnya taring waktu bahasa karena ini termasuk kesombongan di tonga-tonga nih Korintus yaitu taring waktu bahasa roh. Nah slide berikut tolong. Au mencoba memaparkan beberapa definisi taring waktu bahasa menurut para filsuf. Yang pertama Aristoteles. Dia mengatakan bahwa bahasa itu sarana untuk mengungkapkan ide, perasaan, dan pengetahuan. Sarana untuk mengungkapkan ide, perasaan, dan pengetahuan. Jadi bahasalah cara kita menyampaikan ide kita, cara kita menyampaikan perasaan kita, cara kita menyampaikan akka parbinotoata. Tanpa bahasa, semua pengalaman dan pengetahuan kita hanya untuk diri kita sendiri. Itu kan manginang. Kita telan ya kita sendiri yang punya. Alanya dong bahasa, menurut Aristoteles, alanya dong bahasa, boya dong berbagi pengalaman. Maka itu menjadi ahana naung dialami, ahana naung diboto, pengetahuan dan pengalaman itu bisa dibagikan menjadi pengetahuan bersama. Jadi bahasalah menjadi sarananya. Nah paduahon Ludwig Wittgenstein mengatakan batasan bahasa adalah batas duniaku. Lapatanna, ya sejauh apa au boy berbahasa, misalnya bahasa Inggris, manang bahasa Batak, manang bahasa Indonesia. Dang boy au masuk tu lingkungan Inggris, komunitas Inggris, anggoso boy doa bahasa Inggris. Jadi di mana batasan bahasaku, disitulah batasan duniaku. Dang boy au masuk tu halak Cina, nang pebohiku songon halak Cina misalnya, mulu au dang boy berbahasa Cina, saya tidak bisa masuk dalam komunitas Cina. Kenapa? Bahasa adalah batas dunia. Itu menurut Ludwig Wittgenstein. Yang dapat tuluhon, bahasa adalah rumah bagi keberadaan atau eksistensi. Di
Di dalam bahasa itu banyak makna dan kita tinggal di dalam makna-makna itu laho menjalin hubungan dan kerjasama. Jadi dalam 3 tokoh filsuf ini, nah laho hudokon tu hita saluhutna bahwa itulah pentingnya bahasa yang harus dipahami dalam kebersamaan, Amanginang. Dalam kebersamaan, karena memang fungsinya untuk berkomunikasi. Kalau untuk diri sendiri bukan bahasa. Bahasa fungsinya untuk berkomunikasi itu berarti dalam kebersamaan, dalam komunitas. Bukan untuk diri kita sendiri kita telan. Jadi alani marhite pangatusyonon, kita bisa melihat pentingnya bahasa dipahami untuk berkomunikasi berarti untuk kebersamaan. Alani do molo tabereng bahasa roh pemahamannya sian ulaun apostel 2 yaitu jemaat mula-mula. Saya akan baca untuk kita semua Manginang. Di dokon dodisi di ulaun apostel 2 ayat 4 gabe gokton di porbadia manasida saluhutna jadi mamuka marpakuling na asing manasida marguru tu pangalehon ni tondi itu nasida makatahossa alay adong ma aka Jahudi na maringan di Jerusalem halak na daulat sian saluhut na bangso na dituruni langit alay dinamasa sorai marpungu mawa na toropi jadi tarahalomong manasida ay ganup ubege nasida makatahon di hatanabe. Jadi dunggok tondi jemaat mula-mula dunggok tondi halaki dang nagabi nasumar siatusan halaki kana mangina. Ternyata kita bisa melihat dari ulaun apostel kisah para rasul 2, Roh Kudus dan karena itu bahasa roh bukan membuat kita justru tidak saling memahami. Seharusnya ketika orang sudah dihinggapi penuh oleh roh Allah, kita yang berbeda-beda bisa saling memahami. Ido marhite ulaun apostel 2. Jadi alanido apostel Paulus tidak juga menyalahkan karena memang budaya itu sudah ada, tapi dia ingin meluruskan bahwa bahasa roh dan penafsiran roh itu semua artinya itu harus di dalam kebersamaan. Jadi pindahkan yang selama ini kalian beribadah untuk emosi kalian pribadi, idona dimaksud apostel Paulus, pindahkanlah niat kalian untuk beribadah kepada Tuhan yang tadinya untuk emosi pribadi dan hanya untuk pemuasan apa yang mau diminta dan apa yang mau diungkapkan, apa yang mau diutarakan kepada pribadi. Apostel Paulus ingin pindahkan itu, geserlah bahwa ketika seluruh umat Tuhan masuk di dalam rumahnya, menjadi satu di dalam keluarga Allah, bukan lagi emosi pribadi. Nalaho si pangasahonon manang nalaho diperhatikan, tetapi masuklah dalam kebersamaan. Masuklah dalam kebersamaan. Manang isi pahita di luar, manang ape na masa di hita, manang ape hadiriota, dina masuk hita di bagasan, sada ton dini debata mahita. Masuklah dalam kebersamaan bahwa kita semua menjadi satu ketika kita percaya dan diberikan oleh Roh Kudus, diberikan Roh Kudus, kita menjadi satu yaitu keluarga Allah, familia Dei. Itu yang naneng didokon marhite turpukon dan memang sangat berbahaya molo di bagasan akapar saoran nama ragam adong na songon adong di masa di Korintuson mengandalkan diri sumurung memuji halak peibana contohna au salut do mamereko amani ucok contohna na jagoan ho marende alai sumurung awotik inamse seperti memuji tapi ternyata dia tetap tidak mau kalah gitu. Ini berbahaya. Kesombongan dengan apa yang kita punya bisa merusak kebersamaan. Merusak kebersamaan. Adong do contoh nyata, contoh ilustrasi taringot tu kesombongan nah ya hubege ima adong sada ilmuwan na pistar mahudokon na lahu menyeberang hudokon majo di Tau Tobaan. Dia mau menyeberang ke pulau, ke tuk-tuk lah kita bilang kalau menyeberang. Lalu dia menaiki perahu dan di dalam perjalanan dia berpikir kok kayaknya gimana ya biar tahu bapak yang punya perahu ini bahwa aku ini orang pintar dan rohana kan. Lalu dia mengatakan, halo Lae tahu gak rumus Pitagoras katanya begitu. Lalu yang punya perahu ini bilang, maaf Lae gak tahu aku udah lupa katanya seperti itu. Kalau gitu Lae berarti udah 1/4 hidup Lae itu sia-sia sayang nai katanya seperti itu.
Tapi dia aja yang punya perahu ini, udahlah biarkanlah, namanya penumpang adalah raja, ini bana kan, ipasi do. Jalan lagi perahu agak gajang do perjalanan mululahu menyeberang tutuk-tuk teh. Adung mas ada salina suku di mana mamuse. Lae, taunya lae siapa penemu benua Amerika, namuraan do alus niona, ikoni botoho lae ini bana kan. Aduh, siapa ya? Gak tahu aku lae, katanya seperti itu. Ya, udah setengah hidup laik sia-sia, gimana nyalaik ini, sekolah apa enggak sih laik? Katanya seperti itu lagi. Diam aja yang punya perahu ini, walaupun dia sudah agak dongkol tapi dia coba tahan emosi. Lalu tiba-tiba dia jalan terus menyeberang, udahlah yang penting cepatlah ini sampai. Terus dia mendayung. Tiba-tiba ada ombak, gurus, kencang sekali ombak ini. Goyanglah perahu itu, gemetarlah napis taron. Ini mana? Mahua holai. Dang diboto di dokona parparawoon. Dibilang orang yang punya perahu ini, kenapa lae? Lae nggak tahu berenang? Enggak lae. Hanya itulah yang nggak aku bisa lae. Masih sempat dia sombong. Hanya itulah yang aku nggak bisa lae. Lalu yang punya perahu ini bilang, berarti udah semua hidupmu sia-sia lae. Siap-siaplah, katanya seperti itu. Gak bisip maibana. Sip dengan sekali. Artinya marhita ilustrasi nakin diragam na adong dihita. Itu karunia. Alani do di kondison para sini rohaon. Tung marsiajar pehita mandapot parbinotoan. Tong dua sini rohani Tuhan ini mangaleon dihita habis taran. Tung na berupaya keras pehita mandapot ahan adong dihita nuaing. Tong dua sini rohani Tuhan ini naulo mangaleon pasu-pasuna itu hita. Jadi ikon do taidai sebagai bentuk kasih Tuhan asa hita dang mambaheni gabe ojahan lahu mambahen diri sumurung siandongan. Karena ini sangat merusak kebersamaan. Sangat merusak kebersamaan karena kita punya pasti karunia yang berbeda-beda. Songona ilustrasi nakin mah tahu pun dia semua ternyata nggak tahu berenang, tiba-tiba dia sampai di satu situasi di mana dia butuh orang yang mendayung perahu itu. Jadi nama ngului pe songoni do, di namar huria pe songoni do inang. Di godang niaka parbinoto atta, di godang niaka hamalo otta, pasti akan ada satu situasi di mana kita butuh orang lain. Alani dak pola hita laho mambahen dirita sumurung siandongan. Jala ahadu nama dan mambahen boy hita laho patu pahoni ima tondi porbadia dang adong na asing. Orang harus dipimpin oleh roh Allah baru dia bisa bersatu. Tidak bisa tanpa itu. Di pardongan saripe on pesongoni kan, ido kanopung nanang leleng pasti mardongan saripe. Pasti kan di pasada molosian dirita misalnya. Kita berkeras lalu kita mengatakan, bolodang alaniau dang bohita satu tikyon ni namata. Ayau do macari contohnya. Alaniau do bohita satu tikyon na adong di home sampai dokon muse emas mi siya na do tongin na muse kan. Datang lain nata lagi. Molo dang alaniau dang boy hoseat satu tikyon. Ayau do mamikiri si panganan musude hahipason mu au do paling otonin na kan. Tanpa pimpinan roh Allah marsiadu ma lahu mambayan diri sumurung sian na asing. Alai molo pimpinan roh Allah dang na marsiadu songoni. Alai mamereng ana dong di dirina buhado pakioku laho pamorahon manang laho mambahen lam une dongaki buhado pakioku na dong di yau laho mambahen dongaku las rohana laho mambahen marmulia guarni Tuhan alani do rikotian do hita laho mangalapati bahwa pimpinan roh Allah hanya itu yang bisa menyatukan kita. Bantu di slide berikutnya. Alani do songon nahudokon nakin di Familia Dei bahwa naparjolo tanpa roh Allah ondo namasa. Tanpa tuntunan roh Allah, gereja menjadi tempat persaingan karunia. Tanpa roh Allah, gereja menjadi tempat persaingan roh karunia. Kenapa? Karena kita punya karunia masing-masing. Tanpa pimpinan roh Allah kita tidak tahu bagaimana memakainya.
Ale olo do gabe diarahon hita tanpa tuntunan roh Allah, kita bisa menjadi seperti bersaing. Bersaing kita lalu menunjukkan karunia itu lebih baik daripada teman kita yang lain. Tanpa roh Allah, gereja menjadi ajang unjuk gigi. Padahal karunia diberikan untuk melayani, bukan untuk unjuk gigi. Jadi tanpa roh Allah tidak bisa tercapai yang namanya memakai karunia untuk melayani, tetapi diarahun tu diri, menunjukkan bahwa saya bisa ini, saya bisa itu, saya bisa A, B, C sampai Z. Tanpa roh Allah, keragaman di gereja menjadi pemicu konflik. Keragaman menjadi pemicu konflik. Jadi ondo artinya nanalahu taida marhite turpukon, dan inilah yang dijaga ubahen di dokon apostel Paulus di tonga-tongani huriai nanaung mananda hak Kristen manang nanaung porsia di Tuhata Yesus Kristus, bahwa semuanya, semua yang kalian miliki, ragam ni para sini rohaun munai, ingot ma ikon ni uluhon ton di porbadia dohamulahu mamakei. So tung so diingot. Karena kalau tanpa itu kita akan mengarah ke diri kita, emosi kita, kepentingan kita, dan semua kita au. Menggeser au menjadi hita hanya bisa dilakukan oleh pimpinan dari roh Allah. Ondo na dipangido Tuhan debata di hita saluhut na amanginang buhado hita mangalapation, bagaimana kita menjadi benar-benar satu keluarga Allah. Samping satu dengan yang lain bisa saling melihat kita keluarga, bukan hanya karena hubungan sedarah, bukan hanya karena marga hita berkeluarga. Dung Kristen hita tarlu mobil di tonga-tonga ni huriaon, ini adalah keluarga Allah. Jadi kon sapa kilalaan do keluarga kan, marsi paune-unean, marsi pasangapan, saling memperbaiki, melengkapi, dan saling dalam segala hal. Ondo na dipangido Tuhan debata di hita salutna di tonga-tonga ni ngolutta. Bagaimana kita melakukan dan mewujudkan ini di dalam kehidupan kita agar roh Allah benar-benar bisa meresapi hidup kita satu persatu, agar semua hal yang kita lakukan di tengah-tengah gereja ini lakukanlah dalam tuntunan roh Allah dan untuk kemuliaan Allah semata. Maka apapun yang kita hadapi di tengah-tengah gereja maupun di rumah tangga kita masing-masing, selama masih ada roh Allah, itu tidak akan menggoncang keindahan kebersamaan yang kita miliki bersama. Amin, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami namarha bangsa di Bandua Gijang mandok molia tesitutu dohami tua dopanmu ale Tuhan ala boy hami marsaur nuaing di bagas jorom ima di hari pesta Pentakoste na parjolo Tuhan dinahuingot hami saor tondim Tuhan di tonga-tonga ni huriam Tuhan lahu mangalehon hagogoon di saluhut na hami ale Tuhan. Tuhan debata marhite hatam tong do dipaingot ho di hami ragam do Tuhan para sini rohau na pinasahatmu di hami ganup marsada-sada alai di lehonmu pei Tuhan di hami asabui hami Tuhan toktong makobasi ho mapatupahon hamuliaon di guarmu Tuhan di bagasan tondimi namian di diri doa rohanami ale Tuhan. Tuhan debata marhite hatam saya pargugui mahami Tuhan lahu mangulahu ini di ganup ngulunami marsada-sada nang di tonga-tonga ni huriam HKBP Mampang Prapatanon asabui marhite ragam para sini rohau na pinasahatmu di hami lam tu hembang na Tuhan huriam di tonga-tonga ni Portibion laho patupahon puji-pujian di guarmu na badiai marhite akapakobasyon nami Tuhan nang naka program ni huriam ale Tuhan. Tuhan debata di salut na namarpungu hami nuaing di son mangidu hami pasu-pasu hami ganup marsada-sada di keluarga nami. Ganup marsada-sada asa didongani ho hami laho mangulaon aka ulaon na pinasahatmu di hami nang martangi yang hami ale Tuhan dia karuas ni huriam ale Tuhan na soboy rap dohot hami alani parsahiton ale Tuhan nunga di jahau nakin ale Tuhan di tikting ni huriam ima adong Tuhan 10 sada halak Tuhan na tongon di bagasan parsahiton ima ale Tuhan amang natades manik pesta aman natades manik sian wek 2, amang pesta robet siahan sian wek sada, amang sihol ambarita sian wek sada, amang buha asudungan silaban sian wek 3,
dohot amang sintua MG Huta Julu sian wek opat natongon di bagasan rawat jalan amang jamer karo-karo inang nyonya lumangkun priskawat di boru limbong inang nyonya kanaria siahaan boru sianipar wek tolu natongon di bagasan pemulihan oleh Tuhan di Jabuna Sidabe tong Tuhan di Arselio El Nathan Klavier Samosir wek 5 dot Renata Priskila Nadeak di wek 5 natong Tuhan laho mangidu hamalu monisait nasiako pasu-pasu mana sida saluhut nale Tuhan marhite wasom tanggal hon mapar sahetonisian nasida asa marhite sude perawatan di Jabu nang rumah sakit boy mapakionmu gabe parhiteanmu laho mangalehon hamalumon nisahit dia manami dot inanami nang yanakon nami saluhutna asa dijalo hamalumon nisahit siako laho manguduti ngodu Tuhan na pinasahap di nasida di bagasan hai pason dot lasni roha martang yang hamis cara boru pakpahan nah hubege hami direncanahon menjalani operasi jam 11 siang di bagasan tikion ale Tuhan ho mamang leon hagogoon di ianakon nami jalalehon hagogoon nang habisuhon di dokter perawat nang sude paramedis na berperan di operasi ianakon nami asabui Tuhan berjalan dohot denggan jala patubuhon hahipason hamalumon nisahit nesyako bui ianakon nami Leoni Simatupang malum sian parsahitonna jala hatop pulih boy mulak sian rumah sakit manguduti aka ulaon manang kegiatanna siganupari posroha nami diho Tuhan pasu-pasuan musaluhut ruas ni huriam ale Tuhan debata pasat hami mangulu nami tu aka hari namangi hutu bagasan tanganmu tiroi hami gadu marsada-sada samardalan hami di dalanmu na tiuri urasi hami sian dosa pangalasion nami asa tama hami gabe yanakon mutama hami gabe habauran ni pasu-pasum marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangi yang hami tuho amin. Tapapunguma peliata huhut marende mahita. Sai patau madiriku ale Tuhan Papa tarhon hinau limi Tuhan suruh matu dimi saor turohaki lampa patar holong mutu dongaki hai bapa madiriku ale Tuhan Papa tarhon hinau limi Tuhan suruh matu dimi saor turuhaki patari parhon basam tudongaki Sai patah madiriku ale Tuhan Papa tarhon hinau lili Tuhan suruh matu dini saor turohaki lapar tarnehon dirimu tudongaki
Tatangiakon ma peliata tua dupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hami peleanon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale Tuhan debata amanami, nasotara samdo godang ni silehon-lehon mudihami, tondim na badiay di lehoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leaon. Naumargaido di lehoko tuhami, jala gumodang do isian portibion dohot sian pangisi na sude. Onpe mauliate marohanami jala pujion nami maho, alani sude habal gaun dohot hamuliaunmu, naung pinapatarmu tuhami. Sailehon maton di porbadia tuhuriam, akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok tong hamimian di barita naulii. Aleton di porbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaluan jala masih haholongan, songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sondangi jala patiur mahami, asa hutanda hami akadosa na balga doot na met-met sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami, asa lambadia jalai baru hami ganupari, asa tarbaik kami saor di bagasan huria na badia nasa sadai. Sayon dihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami mandok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tambahi silehon-lehon tu huria, asalam ganda torop ni akapar barita nauli, dohot pangajari, dohot parasi roha, nama maritahon habal gaunmu di portibion. Saya sondangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni hala Kristen di gereja, di parsikolaan nang di bagas nabe, asa tahu nasida saor tu parpunguan sogot. Saya sunggul ya kana tarpodom, jala pargogo ya kana gale. Saya songgoti ma akan naneang dohot natakang maroha, asa ditinggal hon nasida haja haton nabe. Saya parohaya kana bojok roha, jala pul ya kana marsak dohot nadangoli, asa unang dirupa-rupa portibion akan namangoloi ho. Saya tatap ma natar gogot dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiaw ni Tuhan Yesus. Asa diajari nasida mararus jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ya ka panggom-gomi panguhum dohot akar raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Saya patogu ha porsion nami, asa toktong huingot hami, nausesa dosa nami jala buanonmu hami tu hanguluan sogot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami na malake dagingon panguluanmu domuse, asa masuk hami marnida debata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai ho,
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasa orhon madamena tu tondim. Selamat Pentakosta amanginang na parjolo horas madihita saluhutna. Kita akan melanjutkan dengan perjamuan kudus. Talian matiki setidaknya 5 menit amanginang. Kita akan melanjutkan tu marulaun nabadia. Boleh teh amanginang songona di Papua. Neng termasuk maita persiapan 5 menit. Lalu masuk acara tu laun abadia. Jadi kami mengundang tu sude ruas. Nah, ngamat jalo amana menyaksikan iman manang mangatidakon hapor seaon. Boy marap hita mandohoti ulaun abadiaon. Dipangido kami molo adong nadang boy ro tujolo boy mahudul di baris pertama. Dia manginang, taleon mau tempat tuaka na tua-tua akana dang boy lau tu jolo tu langgatan boy ma hudul di baris pertama asa di boy amianon mengelayani dohot melaksanakan ulaun nabadiatai songoni mahira-hira buah-buah